Respect church. When you respect church, you will respect God. Jetia apni church ke respect kuribo, Ishwar ke apni respect kuribo. When you respect, you will receive blessing. Hallelujah. Number 2 point. There is no big church or a small, because same God is in all church. Chutu aru dangor church nohobo, sab itu Ishwar laga church ase. Romans chapter 12 laga 6, 1 Corinthians chapter 12 te eneka koise, apni para juntu gift pai ase na, itu gift ke cholabo karone church he ekta jonom hoi kena ase. Praise the Lord. Itu gift juntu apni paise na, gift, Ishwar para juntu gift paise, to apni bhal gift tu church te apni cholabo lage. Church is an appointment with God. Church tu hole Ishwar logote appointment kora laga jaga ase. Praise the Lord. Ishwar ete apni ke hodai rukhi ase etu church te, jama hoa jaga te rukhi ase Ishwar apni karone. Church is an appointment with God. If you lose your appointment, you lose everything. You lose your petition. You lose your request. Na apni ki loi kene jabole ase na, itu appointment pa manu laga osor te, itu sob harabo to apni tate na jaile. Apni karone Ishwar rukhi ase. Church is an appointment with God.